Bonjour! La technique que je vais vous présenter est issue de la médecine traditionnelle chinoise. Elle est efficace, simple et surtout très pratique. Ce que je vous propose ne remplace en aucun cas une consultation médicale, mais s'utilise pour régulariser la circulation énergétique dans le corps, calme et apaise certains maux. Vous pourrez l'utiliser aussi en complément de certains traitements si votre médecin ou le pédiatre est d'accord. Ce massage est adapté pour les nourrissons et les enfants jusqu'à l'âge de 13 ans. Pour une toux, voire même asthmatique, des glaires ou une constipation, voici ce que je vous propose de faire pour le soulager. Nous prenons la main de l'enfant. Nous allons travailler sur l'annulaire. Nous commençons de l'intérieur du doigt vers l'extérieur. Et nous massons dans ce sens, uniquement. Ce geste permet de rafraîchir le poumon. Des séries de 3 à 6 mouvements sont recommandées plusieurs fois par jour. Certains me demanderont, qu'est-ce qu'une constipation vient faire avec des problèmes de poumon? Il faut savoir qu'en médecine chinoise, le gros intestin et le poumon sont liés. Donc en travaillant sur l'un, on peut agir sur l'autre. Pour faciliter les massages, vous pourrez utiliser de l'huile d'amande douce, du beurre de karité et pour ceux qui s'y connaissent, des huiles essentielles. J'espère que cette technique vous aidera. N'oubliez pas qu'il faut qu'elle reste agréable et supportable. Prenez soin de vous et à très vite.